Симптомы простатита не должны меня отвлекать. Вита Ласт, и я наслаждаюсь жизнью. Реклама. Сен егі дүниеді қарғап өтем сені қотақ бастыр. Реклама шешенің амыс сен. Реклама компаниясы шешенің дәл амыс сенің. Егі дүниеді мен налам жібермесін сен, айуан. Адам сияқты актер шеберіміз көрсетіп, демалып, өзіміз қазақ боп, бауыр боп, ел боп демалып отсақ, амын шығарып YouTube-қа тыға бересіндер шешенің амы. Телевизор көрсетіп тыға бересіндер, YouTube көрсетіп тыға бересіндер шешенің, шешегенің амы. Қарағы өмір екі дүниеде қарғап өтем реклама сені қотақ басып өмір бақи өтпей қалсын деп компаниялар пидараздар білетін нақо өмір бақи саудаларың жүрмей қалсын айуан атаңа нәлет мал шошқа пидараз сука барлық боғауыздың түбісін сен реклама шаршатып біттіңдер уже е шеше адам сияқты ютубта бір өлең тыңдаймасаң қотақ бастар шешеңнің амыс сенің шешеңнің амы шешегенәңнің амы сен нәскиім саған жыртық жыртық мен шуаш шуаш нәскиім саған реклама сен сол абыройға татисың қотақ бас шаршатып біттің уже нахуй блядь сука